АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة». Го хьуна уьш шайн дегнаш чохь цамгар йолу нах, тийсаш цу керста нах дукха безаре, царна тӀе дог йовхо, цаьргахь йолуш ницкъ, толам, цаьргахь бу гӀора, сийлалла, царна тӀе тевжича, церан карахь ю бохуш, царна тӀе тийсаш болу нах, и шайн дегнаш чохь цамгар йолу нах. «فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده». Герга ду хьуна АллахӀ тӀаккха балла, толам бусулба нахана, я «أو أمر من عنده», я цхьа кхин болх божо йиш ю цунна. «فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين». Ткъа и царна тӀе тийсаш хилларш уьш тӀаккха шайлахь, шайн кийрахь бахкалуш дохко бийларца. Шаьш лелийначун, хиллачун, леллачун, шаьш леттачу новкъан, агӀонна дохко буьйлуш тӀаккха уьш. Иштта ма-дарра дуьйцу Къуръано дуьнен чохь лаьтташ долу, лелаш долу хьал. Керстанехан агӀо бусулбачарна олучехь олуша, яхь дуьхьалонца, шайн ойланца, къамелаца, дечу гӀоца, муьлххачу агӀора бусулбачарна дуьхьал цу керстачарна тӀетийжарца хилла болу нах, «فعسى الله أن يأتي بالفتح». АллахӀ тӀаккха толам бала герга ду хьуна цу бусулбачарна. ХӀорш гуттар а цу бусулбачарна тӀетевжича, керста нах шайна цхьаъ аларна а кхоьруш, керста реза ца хиларна а кхоьруш, лелла болу, догӀа а дайначохь бусулбачарна дуьхьал хӀорш лаьттина болу. Царна шаьш тӀетовжахь, и царна дийриг шайна а дийр ду, бохуш аятехь, юьхьехь ма-аллара. Царна кхетачерг тӀаккха шайна а кхетар ю, «نخشى أن تصيبنا دائرة». Тхайна а кхетарна кхоьру тхо, лардала гӀерта тхо, бохуш, цу керста нахах ларбала гӀиртинаш бусулбачарна дуьхьал а хуьттуш, бусулбачарна орца а ца бовлуш, бусулбачарна гӀо а ца деш, цу кепара шайн мохк, къам, кхидерг лардо шаьш бохуш, керста нах дукха безарца царна тӀетийжинарш, «فعسى الله أن يأتي بالفتح», АллахӀа и хьо реза ца хилла, царна хьо тӀехӀоьттича, хьайна коьрта хӀума кхеташ, хьайна коьрта хӀума кхетарна хьо кхерар волу и бусулбанаш буй, АллахӀ царна толам бала герга ду хьуна. ТӀаккха хьал муха хуьлу дуьнен чохь, хьуна лелаш цуьнан масал ма-гарра. Террористаш бара Сирехь берш, амма АллахӀ толам ма беллехьа, уьш хӀинца цхьа бусулба вежарий хили. Керста нахана а миги уьш хӀинца, хӀинццалц шаьш террористаш бу бохуш кхайкхийнарш, хӀинца боху-боху паччахье хилла уьш дӀахӀиттича, царна а миги. Церан шайн хьал дара. Амма дуьйцург, аятехь дуьйцург бусулба цӀе йолчеран хьал ду. Бусулба цӀе йолчеран хьал, бусулбачара и лелийча ду и тамашийна дерг. Бусулбачарна а бара уьш террористаш. Амма церан кара хӀума а деана, Дала царна толам а белла, уьш кога ма хӀиттийнехьа, уьш тӀаккха къоман вежарий хили, бусулба вежарий хили, цаьрца юкъаметтигаш миги, цаьрца дерриге а хили. ХӀинца селхана террористаш хилларш бара уьш. Селхана террористаш хилларш, тахана паччахье хилча, миги и дерриге дӀадели. Ткъа аят а чекхдолуш дац. «فعسى الله أن يأتي بالفتح», АллахӀ царна толам бала герга ду хьуна. Царна толам бала там бу хьуна. Вайна хьал ма-гарра Сирехь. Толам белча АллахӀ, муха терзанаш хийцаделира нехан гондахьа йолчу пачхьалкхийн, бусулба пачхьалкхийн хьолаш муха хийцаделира. Амма толам ца луш кхин агӀо хила йиш ю. «أو أمر من عنده», я АллахӀа шена гергара кхин цхьа болх, кхечу кепара болх бан йиш йолуш ву хьуна АллахӀ. И хьо, хьайн коьрта хӀума кхетарна хьо кхоьруш, хьо ларвелла долу хӀума юй, и коьртах хьуна, и кхечу агӀор кхетийта йиш йолуш ву хьуна АллахӀ, бохура ша. И кхечу агӀор хьовзо йиш йолуш ву хьуна. ХӀун хилий, массо а агӀор, массо а агӀор цӀубдарш санна тӀе а летта, палестинхой бойуш хенахь, мацаллица, хьагаллица, тӀамаца, бераш, цамгарца, массо а агӀор, массо а агӀор юкъа а боьхкина уьш бойуш хӀаллакбечу хенахь, цхьа а бусалба, гондахь йолу пачхьалкхаш цхьа а меттах ца волу, ца вели, а хӀунда массеран бегга цхьа лазам, цхьа эшар ю массара а локхуш ерг. Ларлуш керста нах. Керста нехан ницкъ чӀогӀа бу, керста нахехь тахана къаьхьа де ду. Цаьргахь, цара юкъавахийтахь шайна кхетар ю, шайн мохк ларбо шаьш, шайн пачхьалкх ларйо шаьш. ТӀаккха вай а тӀетовха а нийса ду, ларло беза шен мохк, лар ца бича ца хуьлу иза. А ларбича, ларбича хили, цундела го баьккхина юханехь коьрта хӀума муха етташ ю хьажа хьо тӀаккха цу бусалба пачхьалкхашка. И шайн коьртах хӀума кхетарна ларъелла йолу бусалба пачхьалкхашна го баьккхина уьш ларбеллашехь, уьш Ӏад Ӏийнашехь коьртах муха етташ ю хьажа хьо. Лаьтташ долчу хьолах, гойтуш йолчу кинох адам баш сема а дац, я кхеташ а дац. Хьолехьа нах тӀехьоьжург гуш долу хьал Иран ю, гуттар а чӀогӀа нах хилла, гуттар а чӀогӀа бусалбанаш, гуттар а чӀогӀа бусалбачарна сагатдеш хилла, гуттар а чӀогӀа Къудсан сагатдеш хилла Иран ю, Американа, Израилна дуьхьал. ЧӀогӀа хаза туьйра дара, чӀогӀа хаза туьйра. Самавала везаш дацахьара. Амма тамашийна хаттар ца кхоллало хьан, и Иран ю, цу израилшан, цу жуьгтишан коьртах цаьрца дов даьлла, Америкаца дов даьлла, бомбаш мича етташ ю цара? Бомбаш хьан етташ ю? Америке ма яц цхьа бомба кхеташ а. Бомбанаш бусалба нахана етташ ю. Кхетий, и бусалбанаш стенах ларбеллера селхана, доггахь палестинхой бойуш хенахь, царна шаьш тӀехӀиттахьа, шайн коьрта хӀума кхетар ю бохуш ларбеллера. Цергахула, цу нахехула, хӀорш ларбелла болчеран керахула а АллахӀ коьртах хӀума муха етта тӀаккха бусалбачарна. Хьажа хьо оцу юкъахь, цхьана хӀуманна юкъахь, цхьана доьжна долчу хьолан юкъахь Делан моццул белхаш лела хьажа хьо, Делан кхел муха ю хьажа хьо. Иштта ду Делан белхаш, иштта ду. АллахӀа ма-дарра Къуръан чохь вайн дийцина охьадиллина дара иза. Цу Къуръано, цу вай хӀинца далийначу аято ма-дийццара и шиъ хьал вайн массарна а гина долуш, вайн цхьаннена а гена а доцуш, вайн массарна а девзаш хӀокху вай шерашкахь, хӀокху вай хан юкъахь, кӀеззиг хан юкъахь дуьйжу и шиъ. АллахӀ толам бала герга ду хьуна. Хьо хӀокхарна хьо тӀехӀоьттича, хьайн коьртах хӀума кхетарна кхоьруш вара хьо, хьо лазорна кхоьруш вара хьо. Цундела гергарло лелош дара ахь керста нахана, дерриге хьайн дуьне бахам царна охьа а дуьллуш. Цундела лелош дара ахь цара царна гергарло. Цаьргара хьуна коьрта кхийти цундела. Я цкъа хьалхара дерг, АллахӀа царна толам ма беллехь, а хӀинца? ХӀинца берриш а цхьа хӀума ца хилча санна, хӀинццалц уьш террористаш ца хилча санна, цаьрца вежарий хилла, берта баха, цхьа а юьхь йоцуш охьахевши цхьаъ. А шолгӀачехьа, АллахӀ толам ца беллехь палестинхошна, толам ца беллехь, АллахӀ шен болх кхечу агӀор муха бе? Цу аятехь АллахӀ ма баххара: ша толам бала герга ду хьуна царна-м. Я ша цхьа кхечу балхаца хьайн болх я там бохург хьан. Муха бохура АллахӀ? Муха кхочуш а до АллахӀ? Муха кхочуш а хуьлу цу Къуръано вайна дуьйцург, аято вайна довзуьйтург? Муха хуьлу кхочуш? Кхин болх хила а там бу хьуна. Муха хили кхин болх? Муха? ХӀорш цаьргара шайн коьрта хӀуманна кхетарна кхоьруш Ӏашшехьа, цаьргара коьртах хӀума ю етталуш бусалбачарна. Бусалбачарна цаьргара ю коьрта хӀума етталуш. ХӀокху юкъахь кхин агӀонаш далахь, цу агӀор деха дахдала ца лаьа вайна, вайна доцца довза дезарг шиӀийн боьхалла. ШиӀий цкъа а, шиӀий хуттур ваций, хьан Къудсаца бала кхаьчна, Къудс лардан шиӀий хуттур ваций, мелхо а, хьажцӀа а, хьаьжцӀа а дӀацӀандийр ду ша бохуш, мохь бетташ, дукха хенара дуьйна, дукха шерашкахь дуьйна дӀахьедарш деш Ӏаш волу шиӀичо, хьан Къудсан гӀо дийр дац хьуна, хьан Къудсан орца вер вац хьуна. Бахьанаш, бес-бесара бахьанаш хир ду, уьш деха ду, уьш дуьйцуш, уьш билгалдеш, цу агӀор ца хьоьжу вай. Амма вайн доцца довза дезаш йолу йоцца Ӏакъидат, вайн довза дезаш долу керста нах, цу мунепакъо, цу боькъалло къайла ца Ӏа кхоьхьуш, къайла ца Ӏа кхоьхьуш, тӀехула лелош долчу хӀуманах чӀогӀа бусулба тахана дукха Ӏехавелла го, шен Ӏакъидат, шен хила беза некъа бух ца бовзарна чӀогӀа Ӏехавелла го. Даиманна боьха буьйцуш вайна хезаш болу цхьа шиӀий бен ма бац хӀинца жуьгташна хӀума тухуш, жуьгташна тухуш бу. Жуьгташна тухуш бу я го баьккхина бусулбачарна тухуш бу. Жуьгташна цхьаъ кхуссу, го баьккхина кхин 10 кхуссу. И дуьйций ахь? Жуьгташна эвлисте кхуссу, бусулбачарна нахана юккъе, аэропорташка я кхин йолчу меттигаш чу кхуссу. ТӀаккха и дерриге тӀехула туьйранна царний юха, цу аьппашца, интернет аьппашца, цу шайн керахь долчу, цу шайтӀан интернет чухула юха дерриге дуьне Ӏеха а до. ХӀан-хӀа, шаьш америкахой, церан базанаш, церан хӀун а динчий етташ ду, яц цхьанна а етташ. Техчи, наггахь тухуш ерг иза догахь, жуьгташна юкъе кхуссу, цунах зе долчу агӀор ца кхуссу, царна зе долчу агӀор ца туху. Цул а ерриге го баьккхина пачхьалкхаш кхуссуш ерг, и ерриге хӀунда цу жуьгташна юкъа ца кхуссу? ХӀунда? Америка вошца балахь тӀом, и жуьгташна кхоссча нисса царна гӀо юкъа чу кхечац иза, хӀунда циге? Цундела вайн доцца довза дезаш йолу Ӏакъидат ю иза. Вайн доцца довза дезаш йолу Ӏакъидат шиӀий цкъа а хӀуттур вац, шиӀий цкъа а хӀуттур вац, хьан хӀуманна тӀе, хьан Къудсан тӀе хӀоьттина, цо цхьа а топ кхуссур яц. Кхуссучу хенахь а шен тӀехьа диллина цхьа кхин хӀума долуш, цхьана кхечу боьхаллина, я шен цхьана кхечу Ӏалашонна кхета шена цхьана дуьненан пайданашна бен деш дац. ХӀунда аьлча и церан Ӏакъидат яц, и церан динехь доцуш долу хӀума ду. Церан динехь доцуш долу хӀума цара дойла а яц, цара дойла а яц и бусулба нахана орцанца, бусулба наханца сагатлуш, бусулба нахана аццул, Палестинехь болчу бусулба нахана аццул сагатлуш шаьш балахь, хӀунда цара, хӀунда эзарнашкахь, иттанаш эзарнашкахь, хӀунда Иракехь, Сирехь байина цара и бусулба нах бераш цхьаьна, бераш цхьаьна, муьлха бахьанаца хаьий хьуна, хьан Ӏумар цӀе ю аьлла. Ӏумар цӀе хилар бен кхин цхьа а хьоьгара даьлла хӀума а доцуш, вуьш, Ӏумар хьан цӀе ю, хьан Абу-Бакар цӀе ю бохуш, кхин хьоьгара даьлла, хьоьгара дийца даккха хӀума а доцуш, маццул цара нах хьийзийна хаьий хьуна, маццул цара бусулба йижарий хьийзийна байина хаьий хьуна, Ӏаиша цӀе яра церан, Хьафса цӀе яра церан бохуш, иштта дӀа дуккха ю хьуна и боьхалла. И боьхалла вай тохара билгалйина, амма и доцца вайн йовза езаш йолу Ӏакъидат ю. Делахь вай билгалдан гӀертарг и гуттар кхидерг. Билгалдан гӀертарг и гуттар кхидерг. Бусулбан даиманна хаа дезарг керстанах шена хир ваций доттагӀа, керстанах шена хир ваций гӀоьнча, керстанца цхьа а барт баций, и барт яздина долчу кехат меха, и кехате долчул тешам болуш а цуьнан цу керстанца муьлхха керст башхалла яц. ХӀокху латта букъа тӀе ког мел боккхуш волу муьлхха керст верриге цхьа керст ву. Хьан Делаца ийман ца диллина, хьан элча бакъ ца вина, хьан Дела а, хьан элча а керстанал дина волчу керстано, цу хьан Дела а, элча а хьан пайхамарш, цу Дала бахкийтина пайхамарш байина болчу нахера тешам хьуна цкъа а хир бац. Амма и тешам хиларе сатуьйсуш, цу тешаме дог догӀуш, бусулбачара хьуна дагам догӀу дукха хан йоцуш, моццул дуьненан бахамаш охьабехкира цу керстан керхулани коьрта хӀума цу бусулбан хӀинца муха етталуш ю. Масал ду иза, масал ду иза, кхета, кхета кийрахь дог долчун я ойла еш корта болчун кхета, масал ду иза, и деккъа цхьа хьал дац, я иштта цхьа ша-шах нисделла, я дуьххьара доьжна, я тӀаьххьара хир долуш а дац. Керстанца йолу тарих дукха генара дуьйна схьа, иштта къематде дӀакхаччалц дӀагӀур йолуш йолу тарих ю, и бусулбан йовза езаш йолу, хӀора бусулбан кийрахь хила езаш йолу Ӏакъидат ю, цуьнан хила дӀачӀагӀъелла хила безаш болу даг чуьра кхетам бу иза. Цу керстах, и керст хьуна даиманна а мостагӀа вуйла, цо хьуна дечу хенахь гӀо дийр дац, шена цхьа тӀехьарчу пайданна а бен, шен тӀехьа дӀадиллина цхьа кхечу Ӏалашонна а бен, керстано хьуна дийр дац гӀо, я и хьуна вер вац, я хьуна иза орца а ваьлла хьуна иза хаа карор вац. Иштта дара, иштта дара АллахӀа вайна йийцина йолу, вайна йовзийтина йолу, вайна Къуръан чохь хьехна йолу Ӏакъидат иштта яра. Делахь а, моццул бусулба ву техьа и Ӏакъидат йовзуш я йовза гӀерташ, цуьнца бала кхочуш, шен динах долчунна тӀегӀерташ, шен динах довза гӀерташ а моццул ву техьа? Интернет чу охьа а хиъна, цу интернет чохь цу шайтӀан телефон чухула охьа а хиъна, цу чохь цу бес-бесара дуьненан политикхой бу, дуьненан цхьа а хӀунехь динарш бу, аналитикаш бу бохуш, цара мел юьйцуш йолу боьхалла, цара мел буьйцуш болчу аьшпаллах, цара мел юьйцуш йолчу мунепакъаллах теша а теша, и дерриге, и керстанал, и мунепакъал, и аьшпалла, и мотт эладита, и дерриге вовшах а деш, юха коьрта чохь шена цунах цхьа хӀума а деш, цу тӀехь цхьа кхетам чӀагӀбеш шен, цу тӀехь шена цхьа Ӏалашо кхуллуш еш, цу тӀехь шена цхьа ойланаш кхуллуш, дуьнен чохь лелаш долу, лаьтташ долу хьал иштта, вуьшта а ду, шен лаца езаш йолу агӀо, хӀокху агӀор я вукху агӀор билгалъяккхар а мишта тевжина дерриге интернет чу хьежна. А цу чохь хӀун ду? Дерриге Ӏехавар, аьппаш, кӀур, мунепакъал, керстанал, цара хьан дуьйцуш дерг бен дац. Къуръанаца хьуна, Къуръанаца хьуна анализ йина цхьа а аналитикхо вац хьуна, я цхьа а политикхо вац хьуна цу чу охьа а хиъна, хьуна уьш билгалдеш, ахь кхетам шен схьаоьцуш долу. Цундела адам деха шен тиларехь, шен тиларехь, цу тилар чуьра хьаладала а ца туьгуш деха дӀа, цу тилар чохь моццулца дехар техьа, иштта дӀадеха. Цундела бусулбан хаа дезарг, бусулбан довза дезарг, ша мунепакъо буьйцуш болчу, я керстано буьйцуш болчу кхетам тӀера, я аца бакъ ду, харц ду ца хууш болчу аьппаший кӀуран юкъара, я шена хет-хеттарш дуьйцуш, тахана хӀара хир ду, кхана кхин хир ду бохуш, аца дерриге шайтӀанний цу бен чуьра схьаоьцуш долчу хӀуманах шена дин дан а, я цунах шена кхетам бан а йиш яций, и ду бусулбан хаа дезарг. Тамашийна-м хетар ду, дин дар аьлча, цунах шена дин дар аьлча, ша-м вац дин дина Ӏаш цунах, шена нийса хетар-кх, масаллина аьлча, Ирано дийриг ша цунна тӀе тевжах, и ду дин, хьуна хьайн дин ца девза цундела, хьуна хьайн дин стенах хьайн дина ца хаьа. И ю Ӏакъидат, хьуна хьо мича тӀе товжа веза, я мича агӀор хьо хила веза, муьлха агӀо ахь лаца еза, хьуна ца хаар. ХӀунда хӀара дерриге ахь схьа мичара оьцуш ду, хьаьжжина ду. ТӀаккха аца лелаш долуш, лаьтташ долуш дуьнен чуьрчу хьолаца, аца деха дӀа кху дуьнен чохь хьийзаш долчу белхашца юкъахь дуккха адам деха, баккхий кхерамашца, синтем байна, массо а агӀор тӀедогӀуш йолу, и тӀейогӀуш йолу кхане ларъеш, царна и адаман и кхерам туьйсуш, и интернет юьззина иблиси эскар ду, массо а агӀор хиндерш дуьйцуш, хӀинца мацалла ю, хӀинца дуьненан юкъара кхоллал тӀом бу тӀе бохуш, хӀинца хӀокхахь хӀара хуьлуш ду, хӀинца кхин хуьлуш ду, цуьнан тамашийна дерг муьлха баттахь, муьлха шарахь, муьлха терахьахь хир ду билгалдоккхуш и дерриге а, ванах мичара даьлла и дерриге а, мила ву и Делан къайленаш евзаш верг, мичахь дуьнен чохь лелаш долу хьолашца, дуьнен чохь лелаш долу хьолашца цхьана кепара хета йиш ю, хета йиш ю, хӀуманна сацам бан и йиш яц, хиндерг и дерриге Делехь ду, шена лууш дерг, шена лиъначул тӀаьхьа АллахӀ муьлхха а хӀума хьуна хила даьлла аьлла хетачу хенахь хьовзадо, шена и хилла хьуна хила даьлла долу хӀума и муха кочара доккхур ду ца хууш дерг АллахӀ дӀа а хьовзадо цу кепара. АллахӀ карахь ду и дерриге а. Хаа дезарг бусулба стеган хила езаш йолу Ӏакъидат, хьан АллахӀ Дела хилар, Ал-Къахир, Ал-Къаххар бохуш шен цӀераш йолуш, дерриге хӀума шен ницкъаллин кӀел далийнарг ву иза. АллахӀан ницкъалла тӀехула дац цхьа а эскара, я цхьа а керста, я цхьа а хӀокху дуьнен чохь цхьа а ницкъ а, АллахӀан ницкъалла тӀехула бац. Хьуна хаьий бусулба цӀераш йолу нах тахана буй кху дуьнен чохь, кху дуьнен чохь? Цхьана къайлаха лечкъина дуьйцуш ца буьйцу хьуна ас, суна санна хьуна гина хир ду. Мелхо а нахана юкъахь шайн дош дӀакхочуш болу, хӀокху дуьнен чохь шайн дош нахе дӀакхочуш болу нах бу-кх тахана, цу керстан ницкъ, цу жуьгтийн ницкъ тарбеш, АллахӀан ницкъаца. Суна хьуна ала жима тамашийна хетан дела боху ас, мелхо АллахӀан ницкъаца, АллахӀе сацалур бац церан ницкъ бохуш, оцу кепара къамелашца, оцу кепара боьха керстаналлица, оцу кепара боьха шен Делаца керстаналла деш, шен Делан ницкъ ца бовзарца, цундела бусулбан хаа дезарг цхьа а дуьненан юкъара тӀом бер бац, я цхьа а мацалла хӀуттур яц, цхьа а нефть дӀадер дац, цхьа а хи тӀе, цхьа а хӀума хӀокху лаьтта букъа тӀехь цхьаьнниг цхьа хӀума. АллахӀе пурба ца бен. Ал-Къахир ву иза, и дерриге хӀума кӀелдуьтург, шайн ницкъ кхачахьара цу керстано бусулбанга са хьаладоккхуьйтур дацара, делхьарий шайн карахь, бусулбачарна ма-моттара, дерриге хӀума церан карахь делхьарий, дукхах болчу бусулбанех болу кхетам, бусулбанех дукхах болчеран болу кхетам бакъбалхьарий, церан хьокъехь, цара бусулбачуьнга хин къурд бойтур бацара, са хьаладоккхуьйтур дацара, хьалаоьзна долу са бусулбане юххе чу а озуьйтур дацара. Дац церан карахь цхьа а хӀума, хьуна туьйсуш болу кхерамаш, ай кхерамаш цу баккхий хьуна гойтуш болу ницкъашах ах хӀума дерриге бакъ дац, бакъдерг а Делан карахь ду, Делан пурба ца бен, цхьаьнниг цхьа хӀума хир долуш а дац. Ар-Разикъ ву иза, и АллахӀ, Ар-Раззакъ ву иза, рицкъ луш верг, даларх сов и рицкъ дукха луш верг ву и АллахӀ. Ткъа и рицкъ далар АллахӀ карахь ду, дуьнен чу мацалла йогӀуш ю, мичахь, мичахь, мичахь хӀун хилла, нефть дӀадаьлла кхидерг хилла, дога тӀом баьлла хӀокхахь, и тӀом баьлчи а, балли, и дерриге муьлххачу хьолехь АллахӀе хьал хийцалуш дац, иза рицкъ луш верг ву, иза Ал-ГӀаний ву, хьал дерг ву иза, хьал дерг ву иза, и цкъа а къелуш а вац. Мел дукха харж цу АллахӀ ярх, мел дукха рицкъ цо даларх, и АллахӀ къелуш вац, хьал долуш ву иза даиманна. Цундела, цундела хьо ма кхера, цу мацаллаха а хьо ма кхера, нагахь хьо кхоьруш вацахь, айхьа дечу исраф агӀор и мацалла хӀоттарна, и кхерамам бакъдолуш, бакъдолуш и кхерамам дуьненна болуш бу хьуна. Дуьнено тахана деш долу исрафаш, иза сурт хӀотто а я дийца дешнаш ду а хӀума дац. Цу хьоле, цу адамо деш долчу цу исраф, цу къанаца, цу цхьана къанаца хьаьвсича, хьакъ хилла, я кхочуш хилла кхерам болуш дерг, и мацалла хӀоттам, и кхерамам болуш бу, и къа бахьана долуш. Амма хьо ма кхера, и къа, и мацалла хӀоттарна хьо ма кхера, дуьнен чуьра нефть дӀадаьллий, цхьанхьа тӀом баьллий, догахь кхин хиллий, и мацалла цу агӀор хьо ма кхера хьо. И адамо дина долу, деш лаьтташ долу исраф агӀор АллахӀ мацалла хӀоттор. И кхерам балахь а, и кхерам бац хьуна, бо агӀош царна бац хьуна и кхерам. Цундела цу кхерамах кӀелхьарвала, цу исрафах юхакхета хьо, исрафах ларло хьо. Ткъа иштта дӀа, дуьненан юкъара тӀом, хӀокхахь хӀара гуш ду, догахь хӀокхахь кхидеш ду, мехаш хьаладевлла, охьадевлла, хьуна хаий, хьуна хаий, и мах хӀоттош верг мила ву? Хаий хьуна мах хӀоттош верг мила ву? Хьуна хаий, хьайн Дела АллахӀ вуй мах хӀоттош верг а? Мах ахь юхкуш йолчу хӀуманна, базарахь юха, туьканахь юхкуш йолчу хӀуманна тӀекхетта долу мехаш мичара ду хаий хьуна? Хьан тоьхна ду хаий хьуна уьш тӀе? Элчано хьадисехь ма-аллара, АллахӀ ву и мах хӀоттош верг. Стенах бовлуш бу хаий хьуна мехаш хьал, мехаш стенах бовлуш бу хаий хьуна? Адамийн къиношах бовлуш бу, адамийн боьхаллах бовлуш бу, кхин агӀо яц. Иранехь тӀом, догахь бомбанаш яц. АллахӀа адамо деш долчу къиношах, адамо деш долчу къиношах бекхаман хуьлуш болу, АллахӀа хӀоттош болу мах бу иза. И мах хӀоттош верг, цу юучунна а бист кхаччалц цхьаьна, массо а хӀуманна а цхьаьна мах хӀоттош верг, иза сийлахь АллахӀ ву, ткъа и АллахӀ, и АллахӀ Ал-ГӀаний ву, хьал дерг ву, мел чӀогӀа мехаш миччахь хьаладовлахь а, АллахӀ хьал долуш ву. А иза Ар-Разикъ ву, рицкъ луш верг ву, и шен дукха долчу хьолаца рицкъ луш верг ву иза, мехаш миччахь хьаладевллехь а, хьуна яздина долу рицкъа и хьоьга дӀакхочур ду ахь, са ма гатде. АллахӀа хьуна Лавхьул-Махьфуз чохь яздина долу рицкъах цхьа буьртиг кийра бахаза, я цхьа састар бепиг дааза, хьо латта букъ тӀера хӀокху дуьненах хьо дӀакъаьстар вац, ахь са ма гатде. АллахӀа хьуна яздина долу цхьа сом хьан кара ца кхочуш хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьнен чохь мел чӀогӀа тӀемаш бийларх, хӀара дерриге дуьне, хӀара дерриге дуьне сийна цӀарах дагарх, АллахӀа хьуна яздина долу сом хьан кисана дӀакхочур ду, и дӀакхаьчний бен, хьан са хьан дегӀах дӀа а къаьстар дац. Хьо тӀаккха бусулба, тӀаккха бусулба, тӀаккха хила веза синтеме, ас дерриге болчу кхерамах, ас дерриге лаьтташ долчу хьолах, АллахӀ карахь ду дерриге, ткъа АллахӀ динарг бен цхьа а хӀума хила йиш йолуш дац, ткъа и АллахӀ Ар-Рахьман, Ар-Рахьим ву, къинхетаме верг, моццул къинхетам аьлча, хьан нанас хьоьх бечул а чӀогӀа хьоьца къинхетаме волу Дела ву, хьан Дела АллахӀ. ТӀаккха ахь стенна сагатдо, хьо стенна холчахь ву, хьо муьлхачу тӀемах кхоьру, я муьлха мацаллах кхоьру, хьо кхера цул а хьайн къиношах, Уьш бен хьо кхин кхера дезаш хӀума дац. Хьайн къиношах бен хьо кхин кхера дезаш долу хӀума дац. И къиной агӀо, и ю хьуна бакъ йолу хьо кхера везаш йолу агӀо, кхидӀа ерг и дерриге Делехь дерг ду, ткъа и хьан Дела Ар-Рахьим, къинхетаме, чӀогӀа къинхетаме ву иза, хьан нанас хьох бечул а чӀогӀа хьох къинхетам беш Дела ву хьан Дела, сийлахь АллахӀ, тӀаккха ахь са ма гатде. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ Боху АллахӀа шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Шаьш молуш долу хи ца го шуна? И хи шуна стигалара догӀаца доссийнарг ша ву, я аша доссийна и хи? Ша ву и догӀа доуьйтуш верг, я аша даийтина и догӀа? Шун ницкъаца шу карахь ду и догӀа даийтар, боху АллахӀа шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Ткъа тахана адамо боху шега даийтало догӀа. Ша доуьйту догӀа. Да, доуьйту тӀаккха. Ткъа Къуръанан хӀун до вай? Къуръано бохучун. Цунах цхьа кӀоргенца билгалдаккха дийца, хӀора хӀума ша-ша билгалдаьккхина а дийцало, делахь вай доцца аьлча, АллахӀа цу аятехьа, догӀа даийтар хьокъехь аяташ дуккха а ду Къуръан чохь. Пайхамар хьадисашка, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь вай хӀара цхьа аят ду хьуна далийнарг, Ӏалашо йолуш, къаьстина хӀокху аятаца. ХӀунда аьлча АллахӀа муха боху цигахь: аша молуш долу хи ца го шуна? Шуна и малхашкара доуьйтуш верг, и догӀа доуьйтуш верг ша ву, я шу ду иза, боху АллахӀа, аша молуш долу. Тахана адамо боху ша доуьйту догӀа тӀаккха. Цхьацца эсбесар гина хир ду шуна, хезна хир ду. ХӀуманаш кечдо шаьш. И цара кечдина даийтина долу хи, мала мегаш долу вуьшта санна цӀена хи дуй иза? Дац. Ша йолу химишца, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу баьвшаца кечдина, овшиттина йолу хӀуманаш царний и деана долу хи мала мегаш адаман. Я цуьнан дегӀан вуьшта хи ма-даллара пайде дер долуш дац. ТӀаккха и АллахӀа дуьйцуш долу догӀа дац. Вуьшта аьлча, тахана шаьш до цу керстано бохуш долу и хӀума, и хӀума юха-юха дуккхуза шайн цхьаъ лелийча, церан нислуш дерг ду, царна ма-лиънехь, я царна луъучу агӀор цаьрга кхочушдалуш дерг а дац. Цундела хьо ма кхера аятан дуьхьал цхьа а хӀума нисдаларна. АллахӀа бохуш дерг цу аято, цу Къуръано ма боху, и кхочуш ца хиларна ахь са ма гатдехьа. Хьо юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьо цкъа а, АллахӀа иштта бохуш дерг хӀокхахь кхочуш ма ца хили, я хӀокху меттигехь АллахӀа бохуш дерг дохо ма дуьйхи аьлла, хьо керстан хьалха цкъа а юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьо, ахь са ма гатде. АллахӀ ву, АллахӀ ву, и догӀа маца и доссош верг, и маца догӀур ду хууш верг а. А тахана хенан хӀоттамаш бац хьуна, хьан чохь хьан ма гойту, маца догӀур ду догӀа. Хьо ха ма хаьа, цара гайтинчух мосазза харц хуьлу, мосазза нисло. Цара аьллачух мичахь хӀу, мича кхочу, мича ца кхочу. Вайн массарна девзаш дерг ма ду иза. И цхьа гергарчу барамехь нислуш, ца нислуш, хуьлуш дерш ду. Иза дуьненан Ӏилман тӀе доьгӀна ду, иза-м кхин галдаьлла ма дац. Амма гуттар а цхьа тамашийна цецвоккхуш. Кхин цецвала а хӀун ду? ХӀоьттина долу хьал, догӀа даийтар, догӀа даийтар керстано доуьйту. ДогӀа тахана церан долу хьолаш царний, цу Ӏилман царна цӀий тӀе а кхачабелла, уьш догӀа даийта лууш бохуш дерг. АллахӀ ша ву догӀа доссош верг бохучун царний дуьхьал догӀуш хӀун ду кхузахь аьлча, цхьаллиг цхьа хӀума дац. И догӀа, и цара кечйинчун царна догӀуш дерг а цхьаьна нийса и мича дужур ду, мича догӀур ду хууш верг, иза цхьа АллахӀ бен вац. Иза шен луъучу агӀор, и да доладелчи, мехашца, и марханаш шен луъучу агӀор дехьа лохкур верг, сехьа лохкур верг иза цхьа АллахӀ ву. Цундела аятан дуьхьал догӀуш кхузахь цхьа а хӀума дац уггар хьалха хьуна кхета дезарг. А билгалдаккха луург кхузахьа, тамашийна болх вай ма-аллара, тамашийна а муха бу, дуьххьара хезаш ду я тӀаьххьара хуьлуш ду бусулбачарна юкъахь. Даханчу рузбанехь вай доцца хьахийна долу, вай махкашкахь, вай долчу агӀонашкахь лаьтташ долу, юха-юха а карладуьйлуш долу хьал догӀанашца, хиш тӀедуьйлуш, хуьлуш долу зенаш, и дӀа дерриге а, аса юкъахь юха а къамел хеза, Делан кхелах аццул муха хир ду адам, тамашийна юха, тамашийна хӀун ду юха, тамашийна хӀун ду? Муха хир ду адам аццул Делан кхелах дӀахьуьйш? Дика дӀахьаьжча, хӀун хилла хаьий хьуна? И вай агӀонашкахь ихна долу догӀа, и керстано даийтина хилла, и Дала даийтина а ца хилла иза. Керстано даийтина иштта, и Нохчийчоь, суьйлий, гӀалгӀай дӀабуха бахийта. Цара даийтина, цара марханаш яийтина, цара даийтина хилла иза. Делан ницкъ ца хилла иза. Делан кхел ца хилла иза. Вай къинош бахьана дац кхин иза, бичара вай аццул къинош бичахь ду. Адам муха хир ду аццул керстаналли чохь, муха дехар ду адам? Муха аццул боьха керстаналлица мотт дӀакерчар бу адамийн? Тохур ду хан йоцуш, Турцехь, Сирехь мохк бегийна, теттина зенаш хуьлуш эзарнашкахь нах хӀаллакьхилча, иза и мохк а бара керстачара бегийна. Дала бегийна бацара иза. Хьо кхетий, адам ма боьха, ма боьха керстаналли юкъахь деха адам. Хьо кхетий, цуьнан кийрахь дерг, цо шен даг чохь дерг, и шегара боьхалла, шен къинош, шен Ӏесалла, шен хьарцхьара, шен Далла дуьхьал валарна мукӀарло ца дан хӀаъ аьлла, цунна къера ца хилла, цо дӀаса муха хьийзадо и дерриге а? И Дала даийтина и догӀа, ва Делера Ӏазап ду техьа хӀара вайна хилларг ца ала, цунах и агӀор мотт ца карчабан дӀа, кара а ца деш, хӀума мохк бего, керстано бегийна, доцахь ю баха. Хи тӀедаьлла, догӀа деана, иза керстано даийтина, цара тӀедалийтина хи. ХӀунда хьуна тӀаккха кхин Дела оьшуш ма вац, и ша дерриге далуш хьан керста волуш валахь? Ахь кхечу Делах хӀун до? И хьан вон вуй теша, со-м шек ву кхин Дела. И керста вуьцург хьан кхин Дела вон вуй теша? Со-м шек ву чӀогӀа. Хуьлуьйту вай иза, хуьлуьйту вай, и хьуна дезаш агӀор, хуьлуьйту вай, и керстано и марханаш кечйина, и ша дерриге цара дина хуьлуьйту вай. ТӀаккха хьенан карахь ду иза? ТӀаккха хьенан карахь ду иза, хьайн даг чуьра керстаналла дӀа а даккхий хьажахь, хьенан карахь ду иза тӀаккха? АллахӀ кхел ю иза дерриге а. «قد جعل الله لكل شيء قدرا». ХӀора хӀуманна йина АллахӀ шен кхел бу боху АллахӀ. «إنا كل شيء خلقناه بقدر». Оха массо а хӀума кхоьллина шен кхелаца. Шен кхелаца. «وما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله». Цхьаллиг цхьа бохам, цхьаллиг цхьа хӀума, цхьа зе царна хир долуш дац хьуна, я цхьаьнгге кхочур долуш дац хьуна, «إلا بإذن الله», АллахӀан пурбанца бен. АллахӀан пурбанца бен. Мел чӀогӀа цаьрга, муьлха керстане хӀокху латта букъа тӀехь, мел чӀогӀа догӀа даийтарха, мел чӀогӀа цаьрга мохк бегабалийта лахьа, и дерриге цаьрга хилийта луш хилча, церан карахь мел яккхий бомбанаш, мел доккхий хӀара дерриге хӀума церан карахь хиларха, «إلا بإذن الله ما أصاب من مصيبة», цхьаллиг цхьа бохам кхочуш бац хьуна цу адаме, цу латта букъа тӀехь, «إلا بإذن الله», АллахӀан пурбанца бен. «وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله». Уьш ма бацара цхьаннена а зе дийр долуш цу хӀуманца, АллахӀан пурбанца бен юха. Маццул деша хьуна и аяташ дӀа Къуръанах, нагахь хьо цунах тешаш валахь. И дерриге хуьлуьйтуш, и цаьрга далуш, цу керстане тахана далуш и хилча а, цу Ӏилманашца, уьш кхаьчна болчу Ӏилманца цаьрга далуш и хилча а, тӀаккха АллахӀан пурбанца бен хуьлуш дац иза. Хьо кхетий тӀаккха, и цаьргахула хиллехь а, и церан карахула хиллехь а, тӀаккха а дуй АллахӀ пурба а делла хилла. ТӀаккха хӀун бохург ду хаьий хьуна? АллахӀ пурба хӀунда делла? Юха хьаьвсина хьан къинош бахьанехь делла. Кхечу хӀуманна ца делла иза. Хьан къинош бахьанехь делла дуй АллахӀа и пурба? Хьан къинош бахьанехь баийтина бу АллахӀа и бохам тӀе? И ца ала, цуьнан мукӀарло ца дан, цунна къера ца хила. ЧӀогӀа, чӀогӀа харцонца дуьхьал долуш хӀума ду адам. ЧӀогӀа харцонца. Цундела адамийн хьал, цхьадолчу адамийн хьал цу къематдийнахь муха хир ду хаьий хьуна? Цу къематдийнахь и кху дуьнен чохь шегахь хилла йолу боьхаллий, цу боьхалле царний цу къематдийнахь Далла дуьхьал хӀоттийча, муха хир ду хаьий хьуна и цхьадолу адам? Далла дуьхьал хӀоттийна, АллахӀ схьа а кхайкхина, хьенех, кӀант, минех схьаваьлла, схьа а кхайкхина, хӀокху дийнахь, хӀокху меттехь, хӀокху сохьтехь хӀара-хӀара дирий аьлча, дера ца дина аса. Муха ца дина? ХӀара динарг хьо вац? Дера вац со-м. Хьалатийна экран дӀагойту. ХӀара хьан гуш верг хьо вац? Ас мичара дира, ахьа хӀун дуьйцу? Ца дина аса-м. Боккъал хир дерг ду иза, пайхамар иштта хьадисехь вайн дуьйцуш дерг. Боккъал цхьадолчу адамийн хир долу хьал ду иза. Дера ца дина аса-м. Ва сан малайкаш хьуна тӀе харцо яздина тӀаккха? Ца хаьа, цаьрца къастаде, аса-м ца дина, ас мича дийр ду? Со-м дера ву чӀогӀа эвлаяъ. АллахӀ юьхьарнехьа, иза юьхьмаш тӀера лаьцна декхавеш кху сурт юр ву и жоьжахати чу тӀаккха. Шен къин мукӀарло ца дина волу. А кхин волу лай вало АллахӀ схьа, хьаваьлла хьенех. ХӀара-хӀара, иштта хӀокху ац дийнахь, хӀокху ац меттехь динарг хьо вуй? Ву, хӀай сан Дела! Ву, хӀай сан Дела! ГӀалат ваьллера со, гечдехьа суна. ХӀара-хӀара ахь динера, хӀай сан лай? Дера дан Далла даьллера соьгара, хӀай сан Дела. Ва нахал кхул боьха дерг хьоьгара делира? Делира, хӀай сан Дела. Шен къинна мукӀарло деш верг ву иза. АллахӀ цуьнга эр ду: ас дуьнен чохь хьо нахала ца воккхуш, хьо юьхьӀаьржа ца хӀоттош, и ахь дина йолу хьан къинош, хьан боьхалла къай ма дахийтира хьан, ас хӀинца а гечдо хьо, вало ялсамани чу аьлла. Шен къан, шен ледарлон, шен гӀалатлон, и цо декъа мукӀарло дар бахьана долуш, аццул АллахӀан дезаш долу хӀума ду, шен къанна мукӀарло дар, шен ледарлон мукӀарло дар, шен Ӏесаллин мукӀарло дар. Ахь Деле доьхучу хенахь: «Я АллахӀ, со ахь гечдан хьакъ вац, я со къинойн да ву, гечдехьа суна», бохуш. Со саннарг суна ца гечдина, хьанна гечдийр ду ахь иза а ца бохуш. АллахӀан иштта дерг ду дезарг, амма дуккхачу адамехь ца го цу тайпа дерг. АллахӀ цхьана кхераман, вай къинош бахьанехь, вай боьхалла бахьанехь, АллахӀ тосуш болу кхерам а, иза вайна кхин боккхачу кхераме агӀо хьовсабо вай ваьшна дуьхьал вайшна. Ваьшна вайна дуьхьал боккху вай, и АллахӀ тесна болу кхерам, цу Ӏазапаца АллахӀ вайна делла болу, баийтина болу бохам а цхьаьна кхин а доккха Ӏазап тӀедоьху вай ваьш. Деле ца дилла и хӀума хӀокху дуьнен чохь хьаьнга а дуьллур долуш. Деле ца билла шен болх хӀокху дуьнен чохь и Дала мел кхоьллинчуьнга керхула дӀасадоькъуш и хӀума. И дерриге Делан кхелах, Делан кхелах адам, ийман диллина а, я ийман дилла и Делан кхел евзаш а, цунах тешаш а адам ца хилар. АллахӀ кхетадойла вай, АллахӀ теша а дойла вай шен кхелах, и тешар, и кхетар хилла цу тӀе вай дахка, шен динах дерг довзар а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.